Cov hluas coob tug yuav tsum txav txim sab saib puab xaav tau lub neej zoo le caag. Ob tug Khixutias pav txug thaum ob tug tseem hluas, ob tug tau txav txim sab le caag? Livais nam hab txiv nyag muaj nyag ib txuj kev ntseeg. Cov kws tsi ntseeg Yehauvas huv nwg tsev neeg txhawb kuas nwg moog ua ib tug cuam pob. Thaum Susan pib kawm Vaaj Lug Kub, nwg taab tom chwm ua ib tug hu nkauj. Kuv nyiam ncaws pob kawg li. Kuv nyiam thaum kuv khiav ceev ceev, lom zem kawg li rau kuv. Kuv yeej ib txwm nyiam hu cov nkauj opera. Kuv nyiam cov nkauj classical. Zoo li koj yeej nrog cov uas tuaj mloog sib txuam lus ntag. Kuv nyiam kawg li. Lub sij hawm ntawd thoob plaws lub teb chaws no, kuv yog tus thib peb uas keej tshaj plaws. Daim ntawv xov xwm twg los tsuas sau txog kuv xwb. Thawj txoj hauj lwm uas kuv ua yog nyob hauv lub tsev Eugene Opera hauv xeev Oregon. Tau ob peb xyoos thaum lub caij sov, lawv kuj caw kuv mus hu nkauj rau lub tsev Central City Opera thiab lub koob tsheej Aldeburgh. Kuv tseem tau mus hu nkauj rau lub koob tsheej Tanglewood thiab. Cov tsev kawm ntawv qib siab uas zoo tshaj plaws xav txais kuv, tiam sis lub ib hlis tim 12 xyoo 1990, kuv ho mus saib lub USC. Peb mus ncig lawv qhov chaw ncaws pob. Lawv qhia kuv tias yog kuv mus lawv lub tsev kawm ntawv, txhiaj leej yuav qw kuv lub npe. Kuv txawm pom kuv lub npe tshwm rau saum lub teeb tias, Livais, peb yuav koj. Kuv xav tias, Vuag, zoo ua luaj li. Kuv tau ua kev cai raus dej rau lub 7 hli tim 31 xyoo 1993. Kuv niaj hnub xav tias kuv puas yuav hu nkauj ntxiv lawm. Ib nqe Vaj Lug Kub uas kuv nyiam heev yog 2 Kaulees tshooj 5 nqe 15. Peb ua neej nyob tsis txhob xam pom peb tus kheej xwb, tiam sis xam pom tus uas tuag rau peb. Thaum kuv nyeem nqe ntawd, kuv pom tias kuv tsuas xam pom kuv tus kheej xwb. Kuv txiv muab phau Vaj Lug Kub tej hauv paus ntsiab lus los qhia kuv txog cov uas kuv yuav tsum nrog. Yog kuv nrog cov uas tsis ntseeg Yehauvas yuav zoo li cas? Nws nug seb kuv xav tau lub neej zoo li cas thiab seb kuv puas xav ua Yehauvas tes hauj lwm. Kuv yeej ua tsis tau ob qho huv si. Thaum kuv caij dav hlau los tsev, kuv qhia Vaj Lug Kub rau tus poj niam uas zaum ntawm kuv ib sab. Kuv txawm xav tias, Koj twb qhia rau tus poj niam no tias nws yuav tau ua lub neej zoo li cas, tiam sis saib koj lub seb. Kuv pom tias thaum ntawd kuv hu nkauj los kuv yeej tsis kaj siab li qub lawm. Kuv thiaj xav tias kuv muab tso tseg los yeej yuav tsis ua cas. Yog li ntawd kuv thiaj muab tso tseg lawm tiag. Nyob rau sab ib hauv daim ntawv xov xwm, lawv sau tias Livais txiav txim siab nqa phau Vaj Lug Kub tsis nqa lub pob. Kuv hais rau Yehauvas tias kuv muaj li cas los kuv yuav muab tag nrho rau nws. Ces kuv thiaj ua kev cai raus dej. Xyoo 1991, kuv ua ib tug tho kev. Xyoo ntawd thaum lub 10 hli ntuj lawv txais kuv mus ua hauj lwm hauv Npe Ees. Kuv tawm Npe Ees mus yuav poj niam. Wb ua ob tug tho kev hauv lub nroog Tulsa, xeev Oklahoma. Wb ua tau xya lub xyoo lawm. Kuv pib ua ib tug tho kev. Qhov no hloov hlo kuv lub neej ua rau kuv zoo siab kawg li. Lub caij ntawd kuv kuj ntsib kuv tus txiv thiab. Nws ua hauj lwm hauv Npe Ees tau ntau xyoo lawm, kuv kuj ua tau tsib xyoo lawm thiab. Tam sim no kuv ua hauj lwm tua hlawv taws hauv ib lub nroog uas muaj li 600 txhiab leej. Ib qho uas zoo heev yog kuv ua hauj lwm ib hnub ces kuv so ob hnub. Yog li no, kuv thiaj tau nrog kuv poj niam mus tho kev ua ke. Kuv ua hauj lwm tu vaj tu tsev. Txoj hauj lwm no tsis yog ib txoj uas neeg yuav qhuas, tiam sis thaum yus ua hauj lwm hauv Npe Ees, tes hauj lwm yus ua tsis yog qhov tseem ceeb. Qhov tseem ceeb yog qhov uas yus tau nrog cov kwv tij nkauj muam ua ke thiab pab lawv. Muaj ntau yam zoo. Kuv nyiam kev pe hawm Vajtswv txhua tag kis. Ib lub hlis twg kuj muaj ib zaj lus qhuab qhia uas kuv nyiam heev. Kuv tau nrog Yexus cov kwv tij ua ke, lawv paub kuv thiab kuv paub lawv, tsuas yog qho tus thiaj paub lawv xwb. Qhov no ua rau kuv nco Yehauvas txiaj ntsig kawg li. Thaum hais txog ncaws pob thiab ua Yehauvas tes hauj lwm, yus yeej ua tsis tau ob qho huv si. Yog yuav ua Yehauvas tes hauj lwm lossis yuav ncaws pob, yuav tau siv sij hawm ntau heev. Yuav tsum rau siab xyaum yus thiaj muaj zog thiab khiav ceev. Yog li, yog yuav ua ob qho no huv si, yeej ua tsis tau. Yog peb yuav ua Yehauvas tes hauj lwm ua kom kawg siab kawg ntsws, yuav tsum yog qhov uas tseem ceeb tshaj plaws rau peb. Txoj hauj lwm hu nkauj los yuav tau ua kom kawg siab kawg ntsws thiab. tiam sis yus tsuas yog ib leeg xwb. Yuav tau xaiv seb yus yuav ua qhov twg. Kuv yeej nco thiab kuv niaj hnub pom cov uas kuv tau ncaws pob nrog hauv tej ntawv xov xwm tias lawv tau mus ncaws pob tau nyiaj ntau heev, ua rau yus rov xav txog tej ntawd. Tiam sis tej uas kuv tau tam sim no tseem ntau tshaj tej uas kuv tso tseg lawm thiab. Tsis hais phooj ywg, lub koom haum, cov kwv tij nkauj muam, tsis muaj dab tsi yuav pauv tau tej no. Qee zaus kuv kuj pom cov uas thaud nrog kuv hu nkauj, kuv pom lawv cov npe hauv tej ntawv xov xwm lossis hnov luag tshaj tawm hauv xov tooj cua txog tej yam zoo uas lawv tau ua, kuv yeej nrog luag zoo siab thiab vim kuv paub hais tias lawv lub neej tsuas muaj qhov ntawd xwb. Yog kuv ho txiav txim siab mus ncaws pob, kuv lub neej ho yuav zoo li cas? Lub qab ntuj no qhia tsis tau tias yus lub neej yuav mus li cas, tej zaum yuav lov ceg lov duav. Thaum muaj li ntawd lawv yuav ua li cas rau koj? Txawm yus txawj npaum li cas hauv lub qab ntuj no los tsuas kav ib ntus xwb. Yus tsuas pom sab nraud zoo heev yus thiaj xav tau lub neej ntawd, tiam sis sab hauv mas muaj teeb meem suav tsis tag. Lawv xav siv yus txog thaum yus tsis taus lawm, zoo li lub khob yam siv ib zaug pov tseg. Kuv xav tias kuv yeej tsis poob ib yam dab tsi li, kuv tsuas muaj qhov uas tau xwb. Kuv muaj ib tug txiv zoo heev, kuv tau ib lub neej zoo heev, kuv lub neej tom hauv ntej los yuav zoo heev thiab. Kuv hais tau dawb paug tias kuv yeej tsis xav txog lig li. Kuv zoo siab heev uas kuv tau los ua Yehauvas tes hauj lwm. Kuv zoo siab rau txhua yam koob hmoov uas kuv tau txais. Kuv zoo siab tiag tiag.